Juju bekkunore, aja gorong bekkune gom ago. Te icche video bot ami biret ekko dangor manujor hoda, great manujor hoda monot tulibong, idot tulibong. Je hodagan ami judi ama somajo moddhe sedi oi, ejo song relevant age, aro se jinissan ama somajo moddhe hon dhoronor guri lagu oi, ami se bisoye ekkana hobor pebar janibar chesta guribong. Te tumi bekkune hobor po bil ba jara nahi lega sikkon ba lega porodon, tara Martin Luther nangan sunyon obil ba pocchon obil. Te olode biret ekko great manuj. Te je ekkan hoda hoi jiye, se hodagan ejo pojjonto homba importance age. Te hoide, "The ultimate tragedy is not the oppression and cruelty by the bad people, but the silence over that by the good people." Te siyen judi aro simple ba easy guri ami bujibar sedi oi, siyen hoide, "A community does not suffer because of the actions of evil people, but because of the silence of good people." Tar mane somajo moddhe je bojong hamani oi, ba somajjo je borbad jai, ba somajjo je duk pai, hosto pai, sini bile bojong manujor darai noi, harap manujor darai noi. Sini bile oide gom manuchchune olor guri thana karone, gom manuchchune, intellectual manuchchune santi guri thana karone, hissu awaj no tulona karone goda somajcho bile borbad jaide. Te se jinissan ama somajo moddhe dega jai. Ama somajo moddhe ikkunu judi ami sedi oi, sikkito manujor komi nei, porasuno manujor komi nei, intellectual manujor komi nei. Dangor dangor manuj, dol dol manuj, pora bola manuj ama somajo moddhe agon, dega jai. But dukkor hoda olode tara huli hissu hoi no paron ba hulo mela guri tara hissu ham guri no paron. Te jara nahi somajjore bodnam goron ba somajjore dugot pelan, se manuchchune te aro sujug pan. Se jinissani ama somajo moddhe dega jai. Ami judi goda somajjo sedi oi, goda somajjo jara nahi intellectual, jara nahi sikkito, tarattun biret ekkan dangor aja ragan, expectation ragan. Jara sikkito manuj, jara lega pora sikkon, tara olode sogo boro manuj. Te amar je jonogon agon, public agon, tarayo ekkan aja raganne hi, ama somajjo jokke jokke dugot puribo, jokke jokke jiguno ekkan problem face guribo, tara buk dinedi sob somoi mujungedi ebak. Se ajagan ragan. Te sene je amar intellectual agon, je sikkito manuj agon, tararo ekkan responsibility age, tararo ekkan somajore dibar age. Somajcho jokke jokke dugot puribo, somajcho ugure jokke jokke injustice obo, tara se ugure voice raise gorana ba harap jinissani, bojong jinissani belai action lona, se jinissan goda somaje aja ragai. Te sene mui mone gorong jokkon pojjonto ama sikkito manuchchun, pora bola manuchchune, gom manuchchune, jara nahi somajcho ninei dol dol sinde dharona ragan, somajchore sahajjo guribar san, help guribar san, contribute guribar san, tara jabotturi song mujungedi enei voice raise no gorondi, harap jinissani birud no gorondi, bojong jinissani birud no gorondi, tabotturi song ama somajcho hono mujungedi jadon noi. Ama somajcho din din picche puri thejebo oide, din din andarot jebode, je andarottun picchendi firi ette hono easy no obo. Sene je hodagan ekko dangor manuje hoye, se hodagan ama somajo moddhe ejo song lagu oi, ejo song relevant age. Sene ami judi ama somajchore gom guribatte sette oi, somajor balit judi sette oi, development judi sette oi, ikko ikko intellectual-e, ikko ikko gom manuje amar harap jinissani uguri question gora puribo, amar harap jinissani ugure action loi puribo, jahate jara nahi somajjore bodnam gotton, somajjore harabot nejadon, tara se jinissani granted no lon pa, aro se jinissani guri no paron pa. Te sene amar se jinissani allow gorana uchit no obo, se jinissani tarare guribatte encourage gorana no obo. Tar mane ami judi silence guri agedi oi, silent means acceptance, tara je jinissani gotton, je bojong hamani gotton, se jinissani tar mane ami accept guritte. Hittei ami se jinissani ugure question no gurir, se jinissani ugure ami voice raise no gurir. Te sene ejo bekkune milinei mili, goda intellectual une milinei mili, goda public e milinei mili, goda Chakma somajjo jara nahi balet san bekkune milinei mili bojong hamani birud guri ar gom hamanit ek loge ade at duri uje jei. Iyen honei mo hodagan thum guri dim, bekkunore patturu turu.